Yes. Okay. Sounds good. Ekj well een kjlien bät nengonen von, ekj weet daut väl mol haud ekj eene Bootschoft von ons Bennastet. Daut daut rutschälen deit. Ekj weet daut dee sajen, wan sikj daut nu seenen doonen en Jriechisch, daut meent ons Lief, ons Bennastet, de Frues wua Lief sent, ons Bennastet. Doa woat daut rutschälen, daut läwendje Wota. Stroom daut Wota, nich een Stroom, daut sent Ströme von Wota. Okay, vondoag well ekj een kjlien bät räden von Matäus 5,13. Un dan woa wie noch een bät em Oolen Tastament gonen. Daut sajcht et dit: Jie sent daut Solt opp Ieed, wan oba daut Solt dän Jeschmack veliest, wäa kaun daut wada soltich moaken? Daut es dan to nuscht to brucken. Jie kjennen daut bloos noch utschedden un von de Menschen vekloagen loten. Un weet jie, dit es soo interessaunt, waut Solt deit. Un dee Menschen wisten väl bäta, waut Solt deit, aus wie doonen vondoag. Because wie haben Solt, daut deit ons Schmack jäwen von ons Steak, wua wie haben, ooda waut emma wie wudden äten haben. Oba daut Solt dan, daut es daut Jeschmack von daut Fleesch, jeft daut sea väl von daut Solt. Oba weet jie, eent Släj, waut Jesus hia soo von räden deed, von dit Solt, wua ekj seenen kaun, daut es, daut wie sellen darschtich sennen no Gott. Weet jie, Solt deit ons darschtich moaken. Wan du irjentwua Solt mank hast, goot Solt hast, ekj weet nich, jlikj jie aule Malkjries? I love Malkjries. Weet jie, daut es mien favorite food, wan ekj oppwausen deed. Daut wia Malkjries, dan haud wie Tweeback, emma aum Sinnowent Owent. Haud wie Malkjries un Tweeback met Fleesch, de Fleesch bowen, daut wia ons Sinnowent, ekj frei mie doa emma gaunz diewisch un soo fa Sinnowent. Wan ekj wist, waut wie wudden haben. Un daut schmakjt jreslich goot. Okay, but miene Mame, ekj weet, some Menschen, dee sent soo weird, dee doonen Zucka mank Malkjries. Oba miene Mame, she was nice, dee deed Solt mank. Okay? Un ekj deed daut een bät fein solten un dan Malkjries haben. Oba weet jie, waut mie nu daut Malkjries deed? Dan haud wie emma een Sinnowent, wie hauden emma Soda bie ons, oba dan fua ekj emma een Kaussen Soda holen, soon groote Glaus Coca-Cola. Oh, Halleluja. Un dan fua ekj dee holen, dan wist ekj aul, bie Dad säd emma, hia es Jelt, foa ekj von Stua holen, no Hus, saut wie doa han, feine Kola, un after wie Malkjries hauden, jie weeten noch krakjt waut kjeem. Dan kjeem een Kola Coca. Dee Coca, dee pausst mie soo krakjt bie, because du wieescht darschtich von de Malkjries, wan dee soltich wia. Woo! Come on. Okay? Dan kjrichst du dit. Waut? Daut schmakjt soo sea, ekj hop, ekj kaun junt aula to Malkjries aunjankren. Miene Fru, dee haft nu krakjt soo Malkjries, jo, oh, I love her. See deed ea nich, see haft daut eent von mie aunjenomen, jleew ekj. Waut dee haft mank Äten jedonen, so, it's so good. Jo, eene Tiet ons wellen komen to Malkjries, lot ons bloos weeten, bäta de Tiet, waut wie kjennen extra Malkjries, wie doa waut doll brucken. Okay, but daut jeft ons een Darscht, wuarom wie de Solt, daut deit ons darschtich moaken un bam. Oba Jesus sajcht, jie sent daut Solt opp de Ieed. Un weet jie, een aundret Städ, waut ekj seenen kaun von däm, waut grulich es, wie haben daut Solt jetremelt, un daut daut nich mea soltich es. Un woo kjenn wie daut doonen? Wiels somewhere hab wie de Menschen nich mea hungrich jemoakt. Un daut eensje, waut ekj seenen kaun, daut wie Menschen hungrich moaken, daut es, wan dee daut seenen, du schilst waut doa hast. Un weet jie, daut mott Wota sennen, waut schälen deit. Wan daut Wota nich schälen deit, dan es daut nich darschtich. Weet jie, een sea interessauntet Dinkj em Oolen Tastament. Un ekj well een bät räden von Bloot un Kjriez. Waut ekj doa äwa jrebbel, daut ekj bäd äwa nu un ekj jrebbel äwa nu. Un daut es, waut ekj seenen kaun, Abraham, daut es daut Bloot, waut Jesus vegoten haud. Un ekj well boolt sajen, wuarom. Because dee deed em Gloowen Dinja, okay? Abraham, dee jinkj nenn un deed em Gloowen. Dee haud soo schentlich sea väl Gloowen. Daut kunn lang un lang un lang un lang dieren, but hee wudd Dinja kjrieen, oba hee jleewd, daut hee wudd kjrieen. Jo, hee deed foolish Dinja, de Maun Gott. Schleep met siene Kjäakjsche toop un deed Dinja, waut doa nich rajcht wieren. Oba dee haud schentlich väl Gloowen, daut hee even en Hebräa, daut Abraham rutbrinjt aus de Voda von Gloowen. Because dee haud Gloowen. Okay, Gott sajcht es dit, En Mose, wan wie doa läsen, en 1. Mose, doa sajcht daut, Gott säd to Abraham: "Wua du dien Foot woascht nopp staupen opp daut Launt, daut woa ekj die jäwen." Soo Gott jeef Abraham, wua hee nopp staupen deed, daut wia sient. Okay, daut bediet, daut wia Gloowen kjrieech hee, wan hee Dinja deed, wan hee nenjinkj en dise Dinja. Oba weet jie, eent, daut Launt wia sea weinich wieet, wan Abraham daut kjrieech. Wuarom wia daut weinich wieet? Daut haud kjeene Borms, daut haud kjeen Wota. Daut wia drieejet Launt, daut haud kjeene Borms, kjeen Wota. Okay, oba dan opp eemol, wan Abraham ieescht oolt wia, dan kjrieech hee eenen Sän, Isaak. Okay, un daut bediet, fa mie bediet daut Kjriez. Because, weet jie, sea väl, wie wudden sajen, wie jleichen daut, daut wie kjennen em Gloowen jerat sennen. Wie jleichen daut, wan Menschen sajen: "Du best derch dien Gloowen jerat", daut wie doa nuscht haben to doonen. Daut es bloos, boom, es et doa. Un weet jie waut, en Abraham kjrieech uk Launt em Gloowen. Oba dan wia noch eent, wan ieescht de Anointing sull rutkomen, I mean, daut Wota sull rutkomen, waut daut Launt, waut wieet wia, waut jellen deed, dan kjeem Isaak nenn un funk aun Borms to growen. Daut meent soo väl, dee deeden waut met. Dee fungen aun to schaufen. Abraham kjrieech daut em Gloowen un Isaak jinkj doa waut met doonen. Un daut es waut ekj vondoag saj, de ieeschte kjrieech wie Gloowen, derch daut Bloot, waut Jesus aum Kjriez deed, daut wie daut jleewen kjennen, daut wie jerat sent. Oba daut tweede, de Anointing, waut wie kjrieen, un daut waut derch ons saul schielen, daut kjemt bloos, wan du un ekj doa waut met doonen. Daut es daut Kjriez, daut Kjriez kjemt, wan du un ekj doa waut met doonen. Daut meent, wie doonen ons selfst oppjäwen. Daut sajcht en Lukas 9, wua es et? 9,34, jleich es. Oba doa sajcht daut, wie sellen ons Kjriez däachlich opp ons nämen un am nofoljen. Daut meent soo väl von ons selfst vejäten, von selfst vejäten, waut wie jleewen un waut wie sellen doonen, dan gonen daut doonen, waut Gott sajcht, un dan sell wie daut gonen doonen. Soo, daut meent soo väl, daut waut du un ekj jleewen doonen, waut rajcht es, doa sell wie ieescht denkjen aun, dan sell wie ons sajen, wie woaren von ons selfst vejäten un woaren daut gonen doonen, waut Gott sajcht, un dan woa wie daut gonen doonen, because meist nuscht nich moakt Senn, wan wie ieescht een Christ sent, wan wie waut doonen. Because wie motten daut em Gloowen doonen, oba dan mott wie uk waut met doonen. Krakjt soo aus Isaak deed. Isaak, dee jinkj doa waut met doonen. Oba waut ekj hia met han well, daut es, Abraham, dee kjrieech daut em Gloowen. Isaak jinkj un deed waut met un muak daut waut von, waut Abraham jekjräajen haud. Dee muak doa waut Rikjet von. Daut Launt wort waut wieet. Daut sajcht, de Filista, dee worden soo grusam aufjenstich, dee kjeemen hinjaraun jeduckat un schedden de Borms too. Un waut ekj hia seenen, waut vondoag passieren deit, wan du un ekj de Anointing von Gott jekjräajen haben, wie gonen en de Anointing, de religious Menschen komen hinjaraun jefloagen un schedden too. Dee seenen, daut de Anointing kjemt, dee seenen, daut daut schilt derch die, dee seenen, daut du deist Dinja. Oba de religious Menschen, wuarom deeden de Filista daut? De Filista deeden nich wäajen doa Wota wia. Oba dee deeden wäajen Aufgonst. Wäajen Isaak sien Aufgonst. Waut sent, de Isaak, dee kjrieech aul dit, dee wort soo groot en sien Rikj, daut sajcht, Gott säajend Isaak, wua emma hee han jinkj, waut emma hee deed, wuarom? Wäajen hee schauft. Nu, opp eene Städ een sea interessaunt Dinkj. Ieescht muak hee een Borm, dan streiden dee sikj äwa dän Borm, dan muak hee een freschen Borm, dan streiden sikj wada äwa dän Borm, dan muak hee dän dredden Borm, dan streiden sikj nich äwa, bie däm bleef hee dan wada dankboa un kjrieech een Deel Wota rut. Woo väl Christen vondoag, wan dee en de Anointing läwen, dee strieden sikj. Un waut ekj well sajen, wan dee sikj strieden, dan woa een freschen Borm moaken. Wan ekj woa strieden, dan woa een freschen Borm moaken. Isaak, dee jeef jieda een äwen de Nomen opp, wua sikj jesträden haud, oba dan jinkj hee aun een freschen. Waut doa een aundren Borm es, wua sikj nich jesträden haud, sajcht daut. Daut sajcht ons, dee streeden sikj nich äwa disen Borm. Un aun däm Borm, doa kjeem groota Säajen rut. Halleluja, halleluja. Weetst du waut, ekj sie noch nervös met eene Grupp, wie sent doa soo väl veschiedne Gruppen jegonen, wua wie ons haben must bliewen strieden. Toom jleewen, eent to jleewen, waut Gott sajen deed. Un weetst du, ekj sie soo dankboa, waut wie hia kjennen eenich sennen. Wie doonen ons veschiedne Dinja, wie jleewen bie veschiedne dise Dinja, oba wie kjennen ons eenich sennen, weetst du waut? Un daut es, wua Gott jlikjt mank to sennen. Gott jlikjt mank Eenichkjeit to sennen. Un Gott jlikjt to säajnen. Even sajcht daut en Johanes. Weetst du, dit mott bedenkjen, ekj weet nich, woo väl dusent Joa daut sent. Von Isaak bat Jesus. Waut mau hia mau 1000 Joa sent. Ekj kaun mie nich utjefäa, woo väl daut sent. Oba daut sajcht en Johanes 4, doa wua de samaritasche Fru wia. no dän Borm jinkj schaupen Wota holen. Dan sajcht hee to Jesus: "Best du even jrata aus ons Voda Jakob?" Dee brukt Jakob, oba wia de Borm, waut Isaak jemoakt haud. Jo, Jakob wia, jo, Isaak sien Sän. Soo, waut meent daut? De Säajen, dee wia noch emma von Isaak, von Jakob, gaunz bat Jesus siene Tiet. Un dee neem daut aun aus een groota Säajen, because doa kunnen see Wota rutschaupen. Un waut deed daut, daut muak de Menschen darschtich, wan daut, bloos daut eensje waut kaun daut stellen, daut es Wota un Darscht. I mean, drinkj nich, nich? Oba waut doa nenn kjemt, flissen et. Daut kaun et stellen. Soo daut meent, daut Wota deit ons jäwen. Soo daut bediet, Jesus Christus, wan wie daut kjikjen doonen en Johanes 4, Jesus sajcht: "Ekj sie jrata aus de Borm." Oba dit pausst soo krakjt toop, mank de Borms von waut em Oolen Testament jemoakt wort, waut Abraham derch dän Gloowen kjrieech, daut Launt, Isaak jinkj un deed waut met, un jinkj, jo, wort Wota jäwen, wort waut wieet wia, soo daut vondoag, dee waut daut aunnämen doonen un gloowen, oba dee waut doa noch gonen waut met doonen, dee kjrieen een Wieet von dän Gloowen waut see haben. Un ekj bäd vondoag, daut du un ekj nich eena woaren sennen waut daut Launt kjricht. Du un ekj woaren eena sennen waut opp daut Launt woaren waut Wieet moaken. Wie woaren de Borms moaken, doa woat streemt daut Wota scheel. Kjikj es en Garden Eden. Doa sent wia vea Riefasch waut doa derchschälen deeden. Soo waut dee aule kunnen drinkjen, aule Tieren un aule Vee un aule Animals, aule Plants un aules, daut wia aule oppjeleent, daut daut aula sull waut kjrieen. Un soo haft Gott daut jemoakt, daut du un ekj sell, jieda eena, wie sellen jenuach Borms en ons haben. Un wie wudden denkjen, daut sajcht en Johanes 7:38, sajcht daut: "Wäa aun mie jleeft, soo aus de Schreft sajcht, ut dän sien Bennastet woaren läwendje Wotastreem rannen." Opp Enjelsch daut sajcht nich bloos een Stroom. Daut woaren, opp Dietsch daut deit nich soo kloa utsennen, oba daut sent Streem. Yeah, that's right. Stroom, Stroom, Stream, Stroom, Stroom. Yeah, that's right. Because that's, Dietsch, daut schauft sea fein daut to läsen, bloos ekj kaun daut nich aula vestonen. Un Enjelsch kaun ekj uk nich, Spaunisch hab ekj nich jelieet. Oba that's good. Weet jie, daut es waut Gott well haben, daut de läwendje Stroom sellen derch die un mie schälen. Un weet jie waut, Isaak, dee wia nich. Un ekj well dit bloos noch gaunz kort sajen. Isaak jeef nich opp, wan de Philistines hinja am kjeemen, daut tooschedden deeden. Un ekj well die bloos eent sajen, wäa emma hia bennen es, wäa emma daut hieren deit, wan die Menschen haben daut vedaumt un haben daut toojeschett, waut du dän Anointing, waut du von Gott hast jekjräajen. Un Menschen kjeemen doa bowen rom trembling. Un du jleefst even, dee haben veleicht even Fluch äwa die jesproaken, waut du een Stroom hast must oppjäwen. Weet jie waut, wie haben freschen Dinj. Wie haben freschen Borm mea. Doa sent mea Borms. Isaak jeef nich opp. Ekj weet nich, woo väl dee jemoakt haft, oba dee haft groot väl Borms jemoakt, Isaak. Un wie müssen mol denkjen, woo väl Oabeit brukt daut dan een Borm moaken? Met Spuren, schaufen. Let's go pa dentro, nich? Deepa, deepa, deepa. Waut es Wota rutkjeemt. Un dan kjeemen see aun un kjeemen oja aun, daut sajcht doa, kjeemen oja aun, un dan seenen see Isaak doa. Nu haben wie een Borm jefungen, waut de Wota haft. Nu, veleicht sajen, Isaak haft dee nich jedrecht, yes, Isaak deed daut met siene Oabeida, dee must siene Oabeida betolen. Siene Oabeida schauften doa. Isaak jeef sikj selfst opp, toom waut doa kunn Wota komen. Du un ekj motten ons selfst oppjäwen, soo waut doa kunn Wota derch ons schälen. Wan somwäa ons fluchen deit, dan woa wie dee säajnen. Wan somwäa sajcht, met die helt et nuscht aun, dan woa wie nich sajen, met die uk nich. Dan woa wie gewoon sajen, met die deit et doch. Ekj woa die säajnen doafäa. Weet jie, un soo väl, un ekj jleew, väl, wie haben fa Joaren, wua wie jleewen, un emma wada forwards gonen, un ekj jeef nich opp, un ekj saj, wie woaren forwards gonen, wie woaren nich oppjäwen. Un wie woaren nich ons loten von Menschen raufranen, weet jie, vondoag, un ekj docht bloos aun dis Onkel, wie sent met dän lang toop jewast, un dan sajcht hee bloos, un dit es Gott de Ea, oba sajcht hee bloos: "John, ekj dank die, waut du nich hast oppjejäft. Daut du bloos forwards jinjst." Un weet jie, soo väl, wie jleewen, daut wie bloos mau de baste sent, wie woaren mau ut un hia moaken. Oba ekj well die sajen, wan du ut un hia es, du foascht emma opp de Hill no. Wie koften ons een grooten Truck un dee haft, daut es een Automatic, dee haft bloos Kjneep toom noppdrekjen. Un dan, wan ekj opp de N moak, opp N moak, un dan, weet jie, soo schwind aus ekj opp N moak, un dan, wan et nopp jeit, waut deit et dan? Dan backt et. Soo, ekj well die bloos sajen, wan du woascht feelen, du sust mol oppjäwen met dien, ooda du sust opp Enj mea, ekj well die eent sajen, du woascht raufkloppen. Du woascht trigjbakjen. Jesus haft ons jemoakt toom fighten, Jesus haft ons jemoakt toom stonen, Jesus haft ons jemoakt toom derchfieren. Wan wie kjikjen no Efeesa 6, wua daut sajcht, wie sellen ons de full armor of God auntrakjen, doa sajcht daut emma wada: Stot. Trakjt daut aun un stot. Doot nich junt biejäwen fa Menschen. De gaunz jratste Dinkj, waut wie vondoag motten fighten fa, besonda supernatural guys, daut es met Menschen, waut rom ons sent. Met Menschenforcht. Wie wudden jlikjen, wan Menschen rom ons wieren, emma de Menschen bloos krakjt daut räden, waut dee doonen. Wie wudden jlikjen, wan Menschen rom ons wieren, wan dee säden, daut jeft nich Heilunk, dan wudd wie sajen, na jo, daut deit nich emma heelen. Na jo, daut deit nich emma. Na jo, daut es nich gaunz soo. De näakjste wudd sajen, yes, daut jeft Heilunk. Dan wudd wie uk sajen, yes, daut deit Heilunk jäwen. De näakjste wudd sajen, ekj jleew nich gaunz, ekj jleew nich gaunz. Weetst du, daut es daut gaunz leichtste, waut wie kjennen. Oba weetst du waut, du un ekj sent jemoakt, wan eena sajcht, daut jeft nich soo, dan sajen, yes, daut deit. Du un ekj sent jemoakt, wan de Menschen sajen, daut kaun nich, dan sajen, yes, daut kaun. Un wan wie daut woaren doonen, dan woa wie Borms moaken. Borms moaken, dan mott wie ons selfst oppjäwen, dan mott Frind veloten, daut brukt, waut emma daut brukt. Oba wie woaren sajen, daut es mien Dinkj. Daut es mien Dinkj, wan doa noch een Steen wada es. Ekj well verwoats gonen. Ekj well bloos sajen, wie woaren opphieren met Menschen pleasen, wie woaren Gott besteenen. 100%. Daut es daut baste, waut wie kjennen doonen. Un wie kjennen soone goode Jemeenschoft haben, wie kjennen soone groote Fräd haben. Un besonda, wan wie Menschen ieren doonen. Un ekj hab daut jeprooft. Un ekj weet nich, aus jie daut uk soo doonen, oba ekj well, wan du Menschen hast sas Doag de Wäakj jedeent, dän säwenden Dach kaust du nich Gott deenen. Wan du hast sas Doag, du best met Menschen jefelt, un du best met Menschen jewast, un du kjemst hia nenn, un du woascht Gott aunbäden, du woascht seenen, waut Gott vondoag fa die haft, lot mie dit sajen, wan wie nich Buße doonen, wie woaren nich krakjt soo ladich rutfoaren aus nenkomen. Because dee Borm, dee moak wie de Wäakj äwa. Dän Borm, dee moak wie de Wäakj äwa. Dän doo wie nich hia Sindach zemorjes hia en dän Borm growen. Dän grow wie de Wäakj äwa. Aus daut Wota kjemt, dan woat opp eemol hastich komen, waut doa en sikj woaren deep jenuach jegroft sennen, dan woat doa freschet Wota komen. Oba ekj well bloos sajen, wie haben säwen Doag de Wäakj. Wie nämen gonen doonen, yes, ekj jleew aun Jesus. Yes, waut emma daut brukt. Un Gott woat daut säajnen. Daut es, woo hee es. Hee jleicht ons to säajnen. Soo, wie woaren noch bäden un wie woaren seenen, waut Gott ons hia wieda sajen deit, waut wie sellen doonen. Oba ekj wudd bloos sajen, wan doa irjentwäa well haben, daut sien Borm saul deepa jegroft woaren un daut doa saul Wota komen, wan hee daut noch nich feelen kaun, ekj well die sajen, bäd, daut Gott die bloos woat fausta, ooda daut du woascht daut jleewen, daut du fausta kaust sennen opp daut, waut du jleewen deist, un daut du woascht stoakja kjennen daut derchfieren. Un wan wie daut woaren doonen, Gott woat daut doonen, oba wan somebody noch well Jebäd haben, eene Anointing, daut hee woat deepa gonen en dise Dinja, dan woa wie daut doonen. Wan irjentwäa feelt, no väaren komen bäden, woa wie daut doonen. Un wan nich, woa wie bloos bäden un daut Gott siene Anointing woat derchschienen un daut wie vondoag woaren wieda een jesäajenden Dach haben. Soo, wie woaren bäden, wan irjentwäa feelt, komm bloos no väaren, dan woa wie aunfangen to bäden un let's just go in the anointing. Un wan irjentwäa een Wuat von Gott haft, doot junt nich trigjhoolen. Een Wuat von Gott es sea wichtich, daut wie daut rutloten. Dan Gott es hia un Gott jleicht profeetisch to räden. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Holy Spirit. Ekj dank die, waut du hast vondoag ons jewäsen, woo wichtich daut es, daut wie Borms moaken doonen. Un woo wichtich daut es, daut wie en de Anointing läwen doonen, waut du ons jejäft hast, un waut ut de Borms kaun läwendjet Wota schälen. Ekj bäd, Jesus, wäa emma hia vondoag bennen es, waut doa noch Borms denkjen deit, un waut sajcht, ekj hab nu aul soo lang jedenkjt, un mie feelt soo, doa kjemt nich Wota rut. Ekj bäd, Jesus, daut du dee woascht fresch Moot jäwen, un daut see woaren dän Moot aunnämen. See haben dee en sikj, oba daut dee woaren aunnämen un woaren fresch aunfangen aun to denkjen. Dee woaren sajen, ekj woa nich oppjäwen, bat doa woat Wota rutkomen. Ekj woa nich oppjäwen, bat doa woat eena oppstonen von Foastool. Ekj woa nich oppjäwen fa Menschen bäden, bat doa woat een Dooden oppstonen. Ekj woa nich oppjäwen, bat wie Menschen bäden, daut dee woaren jeheelt woaren, Jrepels woaren jeheelt woaren. Ekj woa nich oppjäwen, because ekj denkj Borms, ekj denkj Borms un ekj jleew, daut daut uk woat passieren. Ekj go nenn un ekj woa nich oppjäwen met dit Dinkj, wiels du hast jesajcht, un dien Wuat besteit, un dien Wuat sajcht daut, un wie jleewen daut. Jesus, ekj dank die, waut du daut jesajcht hast, waut wie daut jleewen kjennen. Un ekj bäd, waut emma Menschen rom ons jesajcht, daut woat nich dien Wuat changen. Dien Wuat sajcht, waut daut sajcht, un wie jleewen, waut daut sajcht, waut du jesajcht hast. Wäa emma hia bennen aul haft een Jedenkj, Un säd: "Ekj hab fa väle Kranke jebät. Un mie es daut, ekj kaun nich mea de Moot. Ekj bäd, daut du dän bloos woascht Boldness jäwen, daut dee woaren komen un daut wie woaren bäden fa dee un daut dee woaren waut Moot kjrieen." Ekj saul fa tus enne Family bäden. Tus enne Family bäden es daut schlaup jeworden. Ekj bäd, daut daut wada woat fangen aun fausta to woaren. Wie woaren irjentwua Moot haben to bäden, oba tus enne Family es de Moot wajchjerutscht. Krakjt nu jrod em Nomen von Jesus, ekj bäd, daut wie woaren tus een Borm moaken. Un ut däm Borm woat Wota schälen, daut jieda Kjint, waut en ons Heim bennen es, woat een Stroom doa Wota schälen. Soo aus du sajchst, soo aus daut sajcht en Psalm 127, daut daut woat fellen sennen von jun Kjria siene Haunt. Jieda Kjint. Ekj bäd jieda een, daut dee woat eene Revelation haben, woo dee saul tus met siene Kjinja dolla Borms moaken, daut doa woat mea Wota rutkomen. Sien Gloowen bie siene Oabeit. Ekj bäd, daut wie woaren Gloowen haben bie onse Oabeit, wua wie sent. Wie schaufen fa die, Jesus. Halleluja. Halleluja. Ekj dank die, Jesus, daut hia een fauste Vetruen, fauste Gloowen sent. Un ekj bäd, dee waut sikj haben entscheiden von die un deepa to gonen, daut du dee woascht säajnen. Daut du dee woascht Moot jäwen. Ekj weet, daut dee Moot, waut dee en sikj haben, daut daut woat bloos uprising. Dee woaren sajen: "Ekj woa uk gonen läwen." Halleluja. In Jesus' name. Halleluja. Weetst, dit woat mie sea kloa, daut well ekj ieescht sajen, mie felt daut hia bie. Wan du aul hast lang jebät, doa es kjeene Heilunk passieet, denkj doaraun, jiedet Mol, doa es die eene Scheffel Ieed rut. Wan du daut jleewen deist un jleewen un doa passieet nuscht, jiedet Mol kjemt doa eene Scheffel Ieed rut ut dän Borm. Wan de Kranka nich jeheelt woat, daut es nich, daut Gott nich well een Kranken heelen. Daut es besonda en ons, aus daut noch dee, daut du noch nich aula foadich best. Un de Borm, dee woat doa rutschälen, daut woat rutschälen, Jesus sien Wuat sajcht daut. Weetst du waut, dise Bootschoft freut mie aun, dan sie ekj, dis Schwan woat wada deepa aunfangen. Ekj well gonen fa Kranke bäden, ekj well Doodes bäden, daut dee woaren oppwaken, un ekj well nich oppjäwen, bat ekj daut woa seenen met miene ieejne Uagen. Oh no. Man, jie sent aula en de twee. So, Halleluja. Yes. Ekj weet daut, wie haben kjennen von Gott sien Wuat vondoag waut kjrieen. Un ekj bäd, daut daut woat rutschälen un läwen gonen. Gott sien Säajen met junt. Wie jleichen junt schrakjlich sea. Un de Nerven, dee ärgren een bät, wan wie aun denkjen, wie wellen hia fuat. Weetst du, mie haft dise Wäakj opp Iems. Du een Kostüm aun, waut soo.